Na aya maana na so Allah na kena ba barilipatan. Da oto ko sipat iyan i ba pekelipat, ba pekalipat. Na aya maana na giyangkoto a hokoman iyan na sigosigorado a so den so benar na aya magembowat. وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gii pman so ped ko manga oras tano a bolawan, montiya, ka kagiya miyakalala ini a simba a giyangkaya lagid aya. Asar ka kiyapeniyatan tano, kiyapagikhlasan tano a para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay niyo man a giyangkoto a lalayon tano di kesalosaw a giyangkoto a so Nabi na tig iyan a, hay Aba Dhar, o aki o pengabalaga ka sa giyangkoto a peganadan sa agama, na tomo oto a di so ba ka misembayang sa 100 rakaat a sonat. Na maregen man ari a sembayangan anan a giyanan a 100 rakaat a sonat. Na aya maana na miyalongan tano sa giyangkaya btad ka 2 ka oras. Ha? Alas 9, alas 11. Na pengenek tano bo. Na ilay niyo man oto a sokatan ka a miyakalala. Ped roo pen na giyangkaya a peganada sii ko agama o Allah. Na aya miyaaloy o Rasulullah na igira somiyong ka on na sii ka miyatago ko lalan sii ko Allah. Na pelebod reka pen o Allah so kapakalosod ka ko sorga. Na ikatelo na so manga malaikat o Allah sa langit ago so taga lopa taman sii ko manga seda ko ig, ragat, na ipemangni kiran sa rilaan ka o Allah. Ana i senaryo oto a miyakalala. Oy, apiya giya bo nga manga seda. Oy, na miyakadiyendiyeng so manga malaikat o Allah a madakel man oto a di so manga manosiya ago so manga jin. Madakel siran. Ka so Allah i matao sangkoto a kadakel iran. Na giyanan, aya maana na miyakalala a sokatan tano saya. So, aya imanto a pemagosayin tano sa giyangkaya oras tano na giyangkaya tig iyan a min qawanini mahkamati yaumil qiyamah. Ped ko manga lalan odi na manga okit o kakibtad o mahkamah, hokoman o Allah sii ko alongan a maori. So mu'min na kailangan oto a katawan iyan a giyangkoto a okit a kapengokom o Allah sa giyangkoto a alongan a maori. Ka an iyan kapagisai, an iyan katiyakapi. Nago di mabaloy a bo na mabaramaana sii sa giyangkoto a kaolaola sangkoto a hokoman o Allah sii sa alongan a maori. Ka giyangkoto a kakokoma rektano na maadap tano so Allah a kena ba lagid o kakokom sa giyangkaya doniya a pakaontod ngka sa korsi. Ka giyoto na makatitindeg kano oman i isa ka grupo a makapelagilagid na isa ka tindeg. Apiya so manga malaikat na isa siran mambo ka tindeg, saap. Na kena ba ka pakaontoda, pakaiigaa, ka pakatitindeg ngka piyapiya. Na giyanan i kakaadapa tano sa giyangkoto a kakokoma rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay saya na giyangkai a al-malaffat ghairu sirriyah. Aya maana oto na so langolangowan a karatas, manga dokumento. Ka kagiya langowan a kakokom na kailangan a adn a manga karatas on, manga dokumento. Oway. Na o adn rktano sa doniya, na aya pn sii sa alongan a maori a so hokoman o Allah na titotito a kaontol. Giyoto angkoto a manga dokumento na ghairu sirriyah. Aya maana niyan na kna ba sikreto. Mapayag a giyangkoto a manga karatas roo. So Allah subhanahu wa ta'ala na miyaaloy niyan sii sa Qur'an, "Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa binafsikal yawma alayka hasiba." Aya maana oto na imbgay ami, a tig o Allah, ko gawii a alongan a maori so kitab a siyoratan sii ko katatago iyan sa doniya, ko mapiya a pinggalbk iyan, nago so marata a pinggalbk iyan. Na batiyaa ngka, a tig o Allah, iqra. Batiyaa ngka sa kiyasosokodan dn a aya maana niyan na kiyatokawan ka on a ginawa ngka. Oway. Kay sii sa giyangkoto a kakowa ngka on na di ngka di plakatan. Na aya maana na kna ba oto adn a manga sikreto ron, ka aya maana na imbgay o Allah a giyangkoto a manga karatas a kapapailan, kasosoratan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na miyanggalbk ka a mapiya antawaa ka marata. Ikadowa na al-huduru tahta hirasati mushaddada. Aya maana niyan na giyangkoto a kapakatalingoma ngka roo sa giyangkoto a kakokoma rka na totomanoran ka a giyangkoto a pakatitikain rka antonaa ini na malaikat a sangat i galbk. Na giyoto i aya maana niyan na btad a giyangkoto a kaatobangan ka sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kokoman o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkoto a kapakaoma tano sii sa alongan a maori. So Allah na pitharo iyan, "Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid." Aya maana oto na pkaoma so oman i isa a ginawa sa alongan a maori a mitatalagpda iyan a giyangkoto a aya maana niyan na tomanor iyan, nago mitatalagpda iyan a giyangkoto a saksi. Oway. Na giyanan so kakhaharapa tano sii ko aya maana niyan na kokoman tano sii sa alongan a maori, a antonaa ini ba na maadn roo a giyangkoto a di rka dii tomanor, na maadn roo a giyangkoto a aya maana niyan na shahid. Oway, na antonaa ini ba na giyoto so hokoman o Allah a bil qist, aya maana niyan na tito a kaontol sii sa giyangkoto antonaa ini na alongan a maori. Na giyoto manga Muslim, aya maana niyan na kailangan a pkha-review tano oto a giyangkoto a kaolaola tano sangkoto a hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa alongan a maori. Ikatlo a okit, btad a giyangkoto a hokoman sa alongan a maori, mahkama, na giyangkoto a tig iyan a az-zulmu mustahilun. So kaplalalim, kasoramig sii ko hokoman na mustahil oto sii sa giyangkoto a hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala. So aya maana niyan na di dn a ba roo kitanaa kaplalalim. Kapamagakal. Na ba lagid sii sa giyangkaya doniya na igira na sadn aki sa mala i tamok, sadn aki sa mala i kadato, sadn sa mala i bangsa, sadn sa mala i ilmo. Na igira na skaniyan i antonaa ini ba na pkakowa sii sa giyangkoto a aya maana niyan na di ron di kakokoma sangkoto a awid a akal iyan. Palaya giyangkoto opama na mala i tamok na mapakay a bigan iyan a giyangkoto a walay a hokoman. Na manga manosiya so matatago sa giyangkaya aya maana niyan na doniya. Maoonay ron a giyangkoto a nafsu hawa. Amay ka da on a giyangkoto a titho a kalk, paratiyaya sii ko Allah, na giyoto, plawang a giyangkoto a zulm, aya maana niyan na kapakalalim. Na sii sa giyangkoto a alongan a maori, na da dn. Da ba on aya maana niyan na kadato, da ba on aya maana kala i tamok, da ba on aya maana niyan na kala i bangsa, da ba on aya maana niyan na kala i ilmo. Oway. Ka aya dn a itna o Allah na giyangkoto a anda i bnar. Ito i so Allah na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Wa ma ana bidhallamin lil abid." Kna ba sakn, a tig o Allah, na ba akn plalima so oripn. Aya maana na biyawal o Allah sa ginawa niyan o ba adn a malalim iyan sii ko manga oripn iyan. So aya maana oto na pmondas roo a giyangkoto a aya maana niyan na titotito a antonaa ini ba na hokoman. Kna ba lagid a giyangkoto a miyaaloy tano a hokoman sa giyangkaya doniya. Na giyoto ba. Igira na aya pkakowa angkoto a mala i kadato, antawaa ka giyangkoto a mala i tamok, antawaa ka giyangkoto a mala i bangsa, ka ipkhalk, antawaa ka giyangkoto a aya maana niyan na mala i ilmo, ka kagiya katawan iyan so manga okit a kapanalimbot. Oway. Na giyanan. Ikapat, na giyangkaya tig iyan a, "Laysa hunaka muhamin yudafi'u anka." Sii sa giyangkoto a kapakaoma ngka amay ko ska i maoma i schedule a kokomn sa giyangkoto a alongan a maori, na da dn a matatago roo a ba rka pkaonot, aya maana niyan na lagid o sa giyangkaya doniya a kominowa ka sa attorney ngka a pkadipin rka, maptharo iyan a giyangkoto a aya maana niyan na kabnar ka. Oway. Na sii sa giyangkoto a timpo a kapkokom roo na da dn a manga attorney ngka san. Ka pkaoma ka roo sangkoto a hadapan o Allah ko kakokoma rka na ska bo. Ska bo. Giyoto i so Allah na tig iyan a, "Iqra kitabaka kafa binafsika alayka al-yawma hasiba." Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Aya maana niyan na ginang a ginawa ngka. Aya pitharo o Allah na batiya ngka a giyangkanan a kitab a inibgay rka. Ka kiyasosokodan a aya maana niyan na so dn so ginawa ngka na miyaitong iyan. Aya maana niyan na miyaitong ka a ginawa ngka. Pkatabang ka roo, antawaa ka tbanan ka. Oway. Ka kagiya imbgay rka o Allah a giyangkoto a aya maana niyan na kitab ka. A langowan taman a misosorat on, giyoto i maptharo o kuffar a tig iyan a pmliin aki ini ko kitab a ba apiya so miyakaitoito na da niyan on dn lpasa. Oway, da niyan on dn lpasa. Ka aya maana niyan na miyatago on langon a giyangkoto a maito mala a pinggalbk ka sii sa giyangkaya doniya, mapiya antawaa ka marata. Na giyanan so kakokom sii sa alongan a maori. Antonaa ini ba na da a pkaonot rka, da a attorney ngka. Oway. Kna ba lagid sa giyangkaya doniya a kominowa ka sa attorney ngka na di ka kaalakan sa giyangkoto a kakharapang ka sa giyangkoto a aya maana niyan na kaso, awid a akal, a aya maana niyan na masasangba ka. Oway. Ikalima a btad sa giyangkoto a hokoman o Allah na ar-rashwatu wal wasitatu mustahila. So kapphamasaa sa giyangkoto a kabnar o kabnaran, aya maana niyan na katndn, na di ron dn oto mapnggolawla sa giyangkoto a aya maana niyan na hokoman o Allah. Mustahil on oto o ba on oto aya maana niyan na manggolawla sa giyangkoto a hokoman o Allah. Aya maana na da a okit na sa giyangkaya doniya na khapakay. Khapakay a aya maana niyan na magokit-okit a giyangkoto aya maana niyan na kaprasowa. Tndn a giyangkoto aya maana niyan na mala i rk sa kakowaan iyan sa giyangkoto aya maana niyan na hadap iyan. Na di oto di manggolawla sa giyangkaya doniya. So Allah na piyakitokawan iyan sii ko manga oripn iyan a tig iyan a, "Yawma la yanfa'u malun wala banun." Sii sa giyangkoto a gawii a alongan a maori a kapngokom o Allah, na da dn a tig o Allah a kapkanggay a gona o tamok nago so manga mbawataan. Aya maana na sii sa giyangkoto a kakokoma rka, na da dn a pkanggay rka a gona ko tamok ago giyangkoto aya maana niyan na manga mbawataan ka. Aya maana niyan na sorang o doniya a miyakalala a gona a giyangkoto a tamok. Bolabaw ron igira man oto a miyakaokit ka sa margn. Lagid a giyangkoto a manga hokoman ka khapakay a mapamasa ngka. Nago khapakay pn a so manga mbawataan ka na madimpisa ka iran sii sa giyangkoto aya maana niyan na awid a akal ka sii sa giyangkaya doniya. Na sii sa alongan a maori na di ron oto mapnggolawla ka iniyonar ka dn o Allah a pitharo iyan ko Qur'an a da dn a kapkanggay a gona o tamok nago so manga mbawataan sa giyangkoto a aya maana niyan na kimbtadn o Allah sii sa giyangkoto a hokoman iyan. Na giyanan so mahkama sa alongan a maori o Allah subhanahu wa ta'ala a da dn a ba roo aya maana niyan na antonaa ini ba na baloy o tamok a ba ngka on pmasaan antawaa ka so manga mbawataan ka. Ikanem na la yujadu tasabuh. Sii sa giyangkoto a hokoman o Allah na da dn a khatoon on a ba opama na ba on kalipati sii sa giyangkoto a antonaa ini ba na kiyapakadakl na kiyakhaklasi a giyangkoto a manga awid a akal. So giyoto so hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala. Ngkaino? Na pitharo o Allah, tig iyan a, "Wa ma kana rabbuka nasiya." Da a kimaadn Muhammad so Kadnan ka i ba pkhalipat. Ba niyan kalipati a giyangkoto aya maana niyan na pinggolawla a giyangkoto aya maana niyan na oripn iyan. Liyo pn sa giyangkoto a kipsoratan on o dowa a malaikat ko mapiya ago so marata. Na so Allah na di dn skaniyan pkhalipat. Oway, kna ba lagid o manosiya a sii sa giyangkoto a kangodangan na margn ka makalipat. Go pn a makatoa na miyakadakl so kalipat. Oway, lagid i so manga loks, pkhatosan akn a igira miyaoma so kapamadiin, kagiya sii sa giyangkaya manga bariyo na matatndo on a kapamadiin. Kna ba lagid sangkai a manga sitiya, kapita-kapitaan a adn a giyangkoto a manga dagangan sangkoto a manga kadaklan a taw. Na roo na sii ko pito gawii na makaisa. Na tig iran a aya pmadiin na si giraw. Tig iran a so matoa, tig iran a oway. Na tig iran a aya pamangilay na so malo mangoda ka khapakay a mibaling iyan anan. Na da dn makapamasa. Oway, ka aya maana niyan na pizaksian o manga taw a ba rilipatan a giyangkaya miyakatoa. Oway, miyakatoa. Na aya maana na so Allah na kna ba ba rilipatan. Da oto ko sipat iyan i ba pkhalipat. Ba pkhalipat. Na aya maana na giyangkoto a hokoman iyan na sigosigorado a so dn so bnar na aya magmbowat. Ikapito na giyangkaya tig iyan a istilamun nutqi bil hukmi bil yad. Giyangkoto a hokoman na aya maana niyan na imbgay rka pn a giyangkoto a opama na minisorat a giyoto i opama na hokoman. Mapnggolawla ngka, khakowa ngka. Na so Allah na pitharo iyan sa Qur'an a tig iyan a, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umuqra'u kitabiyah." Ila akhiril ayah. Aya maana oto na sa pman a tig o Allah sa aya kibgan on ko kitab iyan a sosoratan ko hokoman iyan, na aya mikawa iyan on na so dn so kawanan iyan, na aya ptharoon iyan sabap sa giyangkoto a aya mipapno on angkoto a mapiya, giyangkoto a kapakasorga, na ptharoon iyan ko manga taw a hay, batiyaan iyo rakn aki a giyangkaya kitab akn. Ino oto? Na di niyan di ipangandag. Na go pkhababayaan iyan a tanto a madakl a kapkhan'gan iyan sii ko salakaw ron a giyangkoto a khakowa niyan a manga pipiya. Giyangkoto a aya maana niyan na imbgay ron o Allah a manga pipiya. Giyangkoto a kiyapakalibriya on o Allah sii sa giyangkoto a opama na apoy. Na giyoto i maptharo iyan sa giyangkoto a manga taw a anda dn i kakawaan iyan on a kawanan a mapagilaylay niyan, na tharoon iyan kiran a, hay, batiyaan iyo rakn aki angkaya desisyon. Oway, ka pkhababayaan iyan mamakin'g. Igira man a ba piya sii sa giyangkaya doniya. Na igira mimbowat a giyangkoto a opama na resulta odi kakokom a ska i miyakataban, na pkhababayaan ka katokawan o manga taw a giyangkoto a aya maana niyan na kiyapakataban ka. Oway. Na go pman so sorang oto. Na aya miyakapiyapiya na giyangkoto a di dn man'g. Oway. Sabap sii sa giyangkoto a kayaan a mala sii sa giyangkoto a antonaa ini ba na mimbowat a desisyon sa giyangkoto a korti. Na giyoto i sabap a antonaa ini ba na btad a giyangkoto a hokoman o Allah sa giyangkoto a kapakambowat a giyangkoto a aya maana niyan na desisyon. Oway, na sii rka dn i plad a aya maana niyan na dinisisyonan. Ikawalo a btad a giyangkoto a mahkamah sii sa alongan a maori. Na giyangkoto a la yujadu hukmun ghiyabi. Aya maana niyan na da a khatoon a hokoman sa giyangkoto a timpo o Allah, sa giyangkoto a kakokoman iyan ko manga oripn iyan sa alongan a maori, a ba niyan mipangokom a giyangkoto a ba adn a malalbat sii sa giyangkoto a manga sai. Oway. Aya maana niyan na langolangon on dn kidarpa. Opama ka manga barandiya na langon roo dn kawit a giyangkoto a opama na manga barandiya. Oway. A giyoto i hokoman o Allah. Da a ba on aya maana niyan na di khailay. Oway, a mapngantap. Ka langon dn pkhailay. Midadarpa, pkidarpa o Allah a giyangkoto a aya maana niyan na manga sai. So Allah na tig iyan a, "Wa in kullu lamma jami'u ladayna muhdarun." A giyoto i maana niyan na langowan o sai a opama na pd sa giyangkoto a kokomn o Allah na pkidarpa iyan a giyangkoto a opama na manga sai. Lagid ibarat o isa ka sako a margas a inibgay ngka, pkidarpa oto o Allah. Oway, o di mambo na isa ka sako a marga sa piyaman'g ngka. Na pkidarpa oto o Allah. Pkiilay. Na giyanan so hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala, a aya maana niyan na so kambowat o resulta o hokoman iyan na da dn a ba ngka maptharo. Oway. Ka da a ba on, aya maana niyan na kandidilonganan. Ikasiyaw, sa giyangkoto a btad a giyangkoto a hokoman o Allah, na giyangkoto a tig iyan a la yujadu naqsun aw isti'naf. Giyangkoto a kimbtadn o Allah sa giyangkoto a hokoman na da dn a matoon ka on a ba korang. Ba opama na kakorangi a giyangkoto a aya maana niyan na kokomn o Allah. Oway, kna ba lagid sa doniya a adn oto na igira da maganap na tig ka manaya. Adn a manga pd a okit. O di na giyangkoto a kapkorangi ron na roo na di dn mapnggolawla. Giya dn a giyangkoto a aya maana niyan na sai a pkokomn o Allah na giyoto dn i kakorangan. Na go giyangkoto a ikokom on o Allah na di dn kasambian. So Allah na pitharo iyan, "Ma yubaddalul qawlu ladayya." Giyangkoto a miyaaloy roo, minidarpa roo a manga sai, na da dn oto a ba niyan kakheelin. Na giyangkoto a kadisisiyon o Allah na di dn oto kheelin. Na ba lagid sa doniya, kadisisiyonan oto o mababa a korti, court, na tig iran a sii ako pman mapid sa poro. Aya maana niyan na pkheelinalin. Oway. Na giyoto na anda dn i kapasad o disisyon na da, giyoto dn. Di dn kheelin a giyangkoto a inihokom on o Allah. Aya bo di tabiya o ba so Allah na barngkas niyan, ka kagiya skaniyan na da a ba on a pkasangka, da a pd iyan a ba on pkasangka sangkoto a kabaya iyan. Ka skaniyan na fa'alun lima yurid. Mapnggalbk iyan a giyangkoto a aya maana niyan na kabayaan iyan nggalbk. Na giyanan so hokoman o Allah a di dn aya maana niyan na mapmagalin a giyangkoto a disisyon. Na ba lagid sa doniya a adn a kapkheelinalin iyan. Ika-10, na giyangkaya sabap ko kaontol o Allah sa giyangkoto a kimbtad iyan sangkoto a hokoman iyan, na piyakisabotan iyan ko manga oripn iyan a pd ai sa giyangkoto a hokoman sa alongan a maori, a giyangkoto a tig o Allah, "Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydiyahum wa arjuluhum bima kanu ya'malun." So a tig o Allah, so gawii a kapngokom o Allah na pzaksian o manga dila iran, nago so manga lima iran, nago so manga sk iran, so nganin a pinggalbk iran. Na antonaa i miyanggolawla? Ikagiya aya dn a mizaksi na so sasoko sa ginawa ngka. So katharo ka na pzaksian ka niyan. So manga lima ngka na pzaksian ka niyan. So manga sk ingka na pzaksian ka niyan. Na tito na i miyanggolawla. Aya maana niyan na bnar-bnar oto a hokoman a mikowa dn a mikompabli na so ginawa. Giya i miyanggolawla ko. Ay na ati i pikompabliyan ka na giyoto dn. Na giyanan i isa antonaa ini ba, na pakalklk on. Aw bo bnar i giyangkaya ngaritan a sa doniya na khapakay a malo ka mipapaar. Na sii sa alongan a maori na da a paaran ka on. Giyangkaya manga lima ngka, giyangkaya manga sk ingka. Na aya maana niyan na pzaksian ka niyan sa giyangkoto aya maana niyan na sai a pinggolawla ngka. Na giyanan so alongan a maori. Ika-11, Sa giyangkoto a okit angkoto a hokoman o Allah, na giyangkaya tig iyan a, "La tujadu malaffat mansiyah." Da khatoon ko manga karatas, manga dokumento, sa alongan a maori, a ba opama na kiyalipatan. Oway. Da oto sii sa alongan a maori. O ba adn a kiyalipatan o manga dokumento a ana khapakay a da on aya misorat. Na miyadadg a giyangkoto a opama na karatas. Na di roo oto mapnggolawla. Ka aya maana niyan na langon oto kidarpa sangkoto a hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala. Kaino na so Allah na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Ahsahullahu wa nasuhu." So Allah, aya maana niyan na makaliliyot, makalalahar sa giyangkoto a miyanggolawla. Na giyangkoto a manga taw, manga manosiya, na pkalipat. Aya maana niyan na kalilipatan iran. Na giyoto i adn oto na aya kiyatoksi ngka on na sii sa giyangkoto a kiyabaa ka ngka on sa alongan a maori sangkoto a hokoman ka. Ha, tig ka, mataan a ki ka miyanggolawla ko bs oto. Na giyoto i aya maana niyan na so Allah na da dn a plagoyan ka sii rkaniyan sa giyangkoto a pinggolawla ngka sa doniya, mlagid o mapiya antawaa ka marata, na langon dn oto miyasiyap. Oway, langon dn oto miyasiyap a giyangkoto a manga shayi o katatago ka sii sa giyangkaya doniya, a giyoto dn i mbtadan o Allah sa aya maana niyan na hokoman. Oway. Na kailay dn bo man o mapapasad. Sabap sa giyangkoto a kitab ka na langon roo misosorat sa giyangkoto a kimbgan rka on sa alongan a maori. Ika-12, saya tano bo tamana, giyanan i research tano sa giyangkoto a hokoman o Allah sii sa alongan a maori. Giya so manga importante ron, na giyangkoto a mizanun daqiqun lil a'mal. Giyangkoto a kakiyoma o timbangan o Allah. A aya maana niyan na daqiq, na titotito dn, aya maana niyan na timbangan a da a ba niyan opama na kna ba makikiling sii ko lagid aya, aya makapoporo a giyangkaya. Ka aya maana niyan na langon on magmbowat a giyangkoto a aya maana niyan na timbangan. Timbang a giyangkoto a opama na shayi a giyangkoto a rk a giyangkoto a manosiya. Oway. Da a matatago on a paltik. Giyoto i sabap a igira na sii sangkai a doniya na manga timbangan na di on manggolawla a giyangkoto a igira na di pakasogat. Sabap sa giyangkoto a manosiya. Oway. Giyoto i sabap a igira ko ana pkhailay tano sa padian a psongowan o manga taw a manga authority a giyangkoto a manga timbangan na pnpngan. Oway. Na giyoto so sa giyangkaya doniya. Manga taw, manga manosiya, matatago on a giyangkoto a aya maana niyan na shahawa a miyakalala. Na sa alongan a maori, na da dn a ba di pagmbowat sa giyangkoto a kilo. Giyoto i so Allah na miyaaloy niyan sa Qur'an a tig iyan a, "Wa nada'ul mawazina bil qist li yawmil qiyamah, fala tuzlamu nafsun shay'a, wa in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha, wa kafa bina hasibin." Aya maana niyan na makaoma tano sa alongan a maori, na salakaw pn sangkoto a kapagitonga rka, na pngoriyan sa giyangkoto a ptimbang angkoto a amal ka, mbgan o Allah sa manga lawas a giyangkoto a manga amal ka a mapiya nago marata, sa isiyod sii sa giyangkoto a aya maana niyan na timbangan. A timbangan on aya o mapiya, na timbangan on aya o marata. Aya maana niyan na makambabala angkoto a amal a diyan angkoto a timbangan o Allah. Na timbangan oto a korikorik. Oway, da dn a saningsaning iyan a aya maana niyan na timbangan. Kapiya giyangkoto a miyakaitoito na khatimbang iyan. Na anda dn i aya miporo na giyangkoto a marata, ka aya miyakapnd na so mapiya, na miyasigoro a giyangkoto a kapakasorga. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Sa pman a tig o Allah sa aya makapnpnd so timbangan o amal iyan a mapiya, na miyakapagoyagoyag sa kasosoat. Miyakapagoyagoyag sa kasosonor, kapipiya a ginawa a da dn a taman iyan a ba niyan kakhada. Na pd angkoto a ayat, tig iyan o Allah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Na sadn a kiyatig o Allah sa aya makakhap na giyangkoto a timbang o amal iyan a mapiya, aya maana niyan na makakhap. Ka aya miyakabagbagr, aya mapnd na angkoto a timbangan o amal iyan a marata, fa ummuhu hawiyah. Na aya dn a kiyatig o Allah a mapaginaina iyan na so dn so apoy sii ko naraka. A giyoto i aya maana niyan na miyapasad so kokoman. Na so manga malaikat o Zabaniya na aligrado siran. So manga malaikat o Ridwan na aligrado siran. Na anda dn i kadisisyon o Allah a giyoto i mambo ta aya miyakapnpnd na so amal a marata, na miyadan sa lka angkoto a manga malaikat o Zabaniya na riyantayan ka iran. Na salakaw ka kna ba ka iran pkalalakawa, ka inotn ka iran na aya pn a tiyampar iran sa lopa, baba na giyangkaya biis ka. Na totondaan ka iran, na pgoytn ka iran sa giyangkoto a naraka Jahannam. Na giyoto man i piyakalklk a giyangkoto a masa. Ka malo nga man oto kirangan a mikomailay ngka na kiyarantayan so pd ka. Oy. A pinggalatondo o manga malaikat o Zabaniya a pkhaipos siran dn sa giyangkoto a naraka. Na giyoto i sabap a da dn oto sagad a mala a kakhlka nago sawan a giyangkoto a kapakaoma tano sii sa alongan a maori. Na giyoto i adn a manga taw a di iran oto khagdam. Ka da siran roo madili sa giyangkoto opama na masa. Da iran opama na mapagilaylay a giyangkoto a kaolaola roo a margn. Na giyoto, lagid mambo o aya mambo a resulta na aya miyapnpnd na so amal iyan a mapiya. Na randarandngan iyan ka ipndodogo, miyadakdakl a manga malaikat sii sa giyangkoto a aya maana niyan na sorga a mapipiya a ginawa niyan. Na giyanan so kapakapoon sii sa giyangkoto a aya maana niyan na katimbanga o Allah sii sa giyangkoto a manga amal tano a manga pipiya nago manga amal tano a manga rarata. Manga Muslim, na pd a miyaaloy o agama tano a agama Islam a miyakapnpnd sii ko timbangan o Allah. Na antonaa a manga dayoto? Na aya miyaaloy na giyangkoto a kalimat la ilaha illallah na pinakamapnd. Ka ba piya on a tig o Nabi ko aya maana niyan na kiyapanotolan iyan on ko kakhatimbang iyan sa alongan a maori. Na timbangn so lopa, langit, go so padalm on, aya bo a liyo ron na so Allah sii ko langit, na so sabala ko amal a diyan na so la ilaha illallah, na amay ka ibtad on oto, na aya pmbaloy a miyakapnpnd na so la ilaha illallah. Na aya maana niyan na miyakasigurado ka. Na giyoto i miyakapiyapiya na tayman tano, piyapiyaan tano so di tano katharo ko la ilaha illallah sa ikhlas, sa aya hadap tano na kagiya mapnd sii ko timbangan o Allah, na go aya maana niyan na rk o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na giyanan. Aya maana na parihalaan tano oto sa kna ba paltik. Oway. So sabap roo na saya tano bo tamana, giyanan so manga importante sa giyangkoto a kaolaola ko hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkoto a kapakaoma tano sii sa alongan a maori. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.